Yɛn ji̱ Facebook, mi tëëkɛ ram mi ŋäc yɛn ɛ thok university kä Gambela, tëëkɛ dɛl mi ci dap. Dɛl tëë guɔ̱m dhɔr Paul Biel in tämɛ. Ci gaat Paul Biel ci kɛn gam lo cɛ dap kɛ dee dan diɔk. So kul kual go̱r ɔ kui̱ny ni gua̱n kä kua̱c kɛ gua̱n. So mi ŋäc yɛn gua̱n diɛn go̱r dee yɛn la̱rä thok university. Dee yɛn go̱r message mɔ kɛ yɔk kɛ wɛr yɛ thilɛ gua̱n dee tɔ̱ thi̱n mi ci piny mi ca wä. Dɛl mi juk thiaŋ kä jɛn gui̱n ɔ. Cɛ dap kɛ dee kɛ dan diɔk. Kɛ mi naan kua luŋ nɔ dɔ̱ŋ dee jiök wä cam kɛnɛ, so ca yi no̱o̱ŋ cäŋ wamɛ. So mi te yɛn ram mi ŋäc yɛn gɔaa dee yɛn a la̱rä. Thok university ram mi tekɛ dɛl. Mi juk thiaŋ rɛn wä. Jɛn cia liŋ dɛl mi juk thiaŋ. Man dee dan diɔk. Diɔk jɛn ŋuɔ̱t walɛ tut. An mi go̱o̱r dee puɔ̱c dee naŋ guɔ̱mɔ. Tɔt. Ciötdɛ. Jɛn lap. Diɛ mi te ŋa̱t dɛ. Wow. So dee gɔaa dee yɛn ram mi te university dee go̱r dee contact. Ɛn in ci ni lath kä news bä mi te ram mi te thin gɔaa dhin dee lar. Yɛn kɔ gɔaa to ba kɔn ŋa̱c to i̱ ci mani kanɛ. Kɔ yɔ wɛr mi piny ca wɛr in cɛ dee gɔaa mi thilɛ ran. Cɛ dee gɔaa. Mi te ram di thok university gɔaa kä Gambela University. Jɛn thok university in tekɛ roundabout. Ci university new mi, university a whole. Di ran go̱r dee lar. Mi te ram mi ŋäc in gɔaa mi di yɔr kä. So dee information dee cuŋ ɔ cop a thiak. Yep. So mɛn jɛ lɛl. So ram ci ben mi dee lar. So mɛn jɛ go̱rä. Mi te ran dun mi ŋäc in guɔm di yɛn share. So dee ram jek mi dee ŋɔl jek. Dhɔr kuar ni Paul Biel. Go̱r jɛ wä to dee yɛn message dee yɛn ŋɔl lɛl dee yɛn ŋɔl thop. Thok university. Mi tɔr ma thok dee dɔ̱ jɛ. Wumdɛ. Cɛ gɔaa. Cɛ lɛl wun. Ɛn jɛn a dap ci ɛn dap a jɔk. Jɛn jɔk ni. Jɔk ni. Jɛn jɔk ni. Bin dee mi dap kɛ nhiam cɛ thuŋ gɔaa ci cɛ thuŋ gɔaa ni mɛnɛ. Mɛnɛ mɛ bä. Kɛ dee wum dee kuth kɛ dee liw bɛ cɛ cɛ kɛ liɛ. Ca kuth kɛ ni mɛnɛ. Ca kuth kɛ ni. Ca kuth kɛ. Mɛnɛ mɛ dee kan kuth kɛ bä dee ni. Just leni baŋ. Kɛ thur baŋ kɛ ŋa̱t. Baŋ bɛ kun. Kun kun mini kuth. Cupɛ dec, cupɛ dec. Ji̱ cɛ bä kac ma. Ji̱ cɛ bä kac. Dee bä kac randɛ. Nɛ mɛn ɛ jɛn a ŋuɔ̱t nɔ. Yɛn mi tɔt yɛn. Ɔ mi ti piny guɔmɔ. Ɛn guic ɛ go̱r ɔ jiɛc ɛ rɔɔdɛ. Bumɛ cɛ buɔm. Cɛ puɔ̱nydɛ buɔm ɛ. Cɛ lɛ jɛ ta̱a̱ wän tɛ cɛ buɔm ɛnɛ. Bi rɔɔdɛ bukɛ go̱r ɔ jiɛc. Amini. Ɛ luäŋ ɛ kä. Dɛl yieth. Gɔaa ni jɛn gaa ni bia tek mal, ha? So kua message kua jɛ spread kua jɛ lar na, so yɔ dɔŋ dee ran dee cu yat. And then kiɛ dee message dee ŋun. Cɛ dap kɛ gaat kɛ dan diɔk ɛn dɛl. So ɛn ni liak te Kuoth. So wuni na kä New Year. So ɛn tämɛ jɛ nan tuɔk mɔ. And thank you ko cia information cia jek. Ɛn ni bia tek mal, ha? Ba.